Бүгүн эки саандыйдуу серийти түмүктеммит күнө кихаймах историетигер оддук элбек кан токтуула кырктак кыргыгынан биллер серий 1939 ылдаакка балагынын маңдайы күнүгөр сагаланын баран 1905 ыл балагынын 200 күнүгө түмүктеммите. Бүгүн Жокускайга туймаада саллаата өйдөбүнүккө митин болду. Терехеңе республика правительствотуттан серий тыл ветерандары онун общественность кытынна. Икки сандыйдуу серийте саамай элбек кан токтуула кырыкта кыргыгынан биллер. Манна 6-10 такса государство кыттыбытам, уаттаах серий түөрден дойду сиригер уотугар буолан 5 миллион кихи сырдыктыына быстыбыта. Кырыктах кыргыгы вот бургасылдара тоон бирис каргырыктеммит Роман Охлопков өйгөр сүрөгөр сүппетти катана сылжар. Кени 1904-дөн 3 ылдаакка фронга кырылган ага 104-дөн 6 штурмалыр авиационный полкага службалыр. Онно өстөө суугарар боевой самолеттары көтөргө белемлеген Япония Квантунская армиятын урускаллар. Толором бран келен түйерен кетеби, сыра сүйрен тиген эми самолеттары белемден эми икис полекка баралар эти. Кыгыл армия баястыра кемеллиахты кирсилеринен Кытай Хотугулу илеңгетті. Этиенне Хоту Корея Сахалин соғыру тухайыта Курил арылара басқолынар. Күйе уға өлліпіт Жапон армията 1904-5 сыллаға балаған айын 2 күнігер бұғатын ақтық кайтар бұтын туынан ақтаға илей баттыр. Онан 6 сыл ұстата салған бұт, уадағын ақ 2 андайды сәрейді түміктенер. Чаншын қора көті ембіт, онда десантта жастырға көмілігін сәрейді сәрейді. Онда бұл сәнчәбе 200 сылатығар капитуляция болып бұттен ұлған бірағыны бөлі көте болып бұта. Кейаймақ историятығыр саамай кіріктағанан білі бітсерейге. Севескі союз қайада дойды тағар әлбәқ сүтіктен бітем. Сүйірбі әтті мөлген кейі ол егер үгі сақсанынақ сақан үргін жаны сырды қолуға бұл жамбыта. Келлер үтіе аттыра үйелерге ұмнолы бат, онтан олықтыра қолыбыр болар ден туймады салата комплекска бол бұд бүгінгі митинге бәлететілер. Әлбәк кехел бүті, әлбәк ұлақан аджаты кәхеліне тақсы бүті, жонно именно бұ бігігі дойды бұд, бігігі нұруап бұд, кейлақ тақсы бүті дейін. Иккіс аңды дүсәрейте түміктемет күне Россия үрінен бойы-бой албан ат күнінен білдерілден тұрар. Бүкін дойды бар мұннығар, уадағынақ сәрейге оқты бұд жону керестетілер, өтчаты түрәбі дойдыға бірінелек боларға туғыламыт тәрәхіндер болулар. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сақат Левинетті, Чекускай.